Nggih. Jadi sebelum kita membaca sifat 20, sama-sama kita membaca astagfirullahaladzim tiga kali. Mudah-mudahan dengan berkat membaca itu kita diampuni segala dosa. Dosa kita, dosa orang tua, dosa keluarga, dosa jiran tetangga, dan dosa seluruh muslimin muslimat. Dan yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat yang itu yang kita baca, mudahan kita selamat dunia akhirat beserta keluarga kita dan orang tua kita dan seberataan muslimin muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihima wa syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Azharat tahirin, radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin, wa qala radhiyallahu anhu. Adapun segala yang wajib bagi sekalian Rasul, salawatullahi alaihim wasalamuh, maka yaitu ada empat perkara yang kita ketahui sebagai orang Islam, sebagai orang yang beriman, wajib hukumnya kita tahu, wajib hukumnya kita belajar, yaitu empat perkara yang tersebut di bawah ini. Dan yang mustahil pada mereka itu, yaitu lawanan empat perkara ini. Nah, jadi malam ini dibahas nih tentang masalah wajibnya kita orang yang Islam, orang yang beriman harus jua percaya bahwa Rasul itu ada sifat-sifatnya yang kada boleh kita ingkari, ya lah, pian, kada boleh kita sedikit pun ada keraguan. Nya di antara pulang orang yang mengkaji ilmu tauhid, kada sempurna ilmu tauhidnya mun inya kada mengenal akan Rasul. Jadi wajib inya jua mengenal sifat-sifat Rasul. Ya paling kadanya dulu dikenal dulu lah. Setelah dikenal, mudah-mudahan menghasilkan cinta, ya kalo. Mudah-mudahan menghasilkan kasih sayang. Dan jua kada bakal sempurna tauhidnya dan kada bakal sempurna makrifat orang itu tah amun inya kada cinta, kada tahu dengan sifat sekalian Rasul. Jadi mun seandainya ada urang nang belajar ilmu makrifat, belajar ilmu tauhid, tapi inya kada cinta atau kada belajar nang kaya apa sifat rasul-rasul tu, inya balum lagi dikatakan sempurna makrifat. Kada bakal sempurna. Apa jar di dalam dalilnya Quran, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Ya Allah. Apa jar Allah Ta'ala, "Jikalau engkau handak cinta lawan aku, ya Allah, Maka cintai aku, jar Nabi. Ya, itu kalo lah, ya. Maka cintai aku, jar Nabi. Jadi mun urang bujur cinta lawan Allah, musti inya cinta lawan Nabi. Musti tahu inya lawan Nabi. Nabi kita tu, ya kalo. Nah, adapun Nabi kita ini menghimpun semua nabi nang ada. Ya kalo, ya. Jadi nabi-nabi nang mulai zaman Nabi Adam, sebelum Nabi kita, berataan nabi itu seberataan menghimpun, ya Nabi kita nang tukang himpunnya tu, ya kalo. Satu wadahnya ya Nabi kita, kan. Jadi patut aja tuh, wajar aja mun seandai kita tuh disuruh cinta lawan Nabi kita, karena Nabi kita tuh menghimpun sekalian nabi berataan. Ya kalo lah, terhimpun berataan di situ. Jadi harus tahu jua, ya kalo, harus paham jua, harus mengenal jua. Mudah-mudahan timbul cinta, ya kalo, mudah-mudahan timbul sayang, ya, itu paling kadanya dulu. Jadi harus tahu. Nang di antaranya dulu di dalam kisah-kisah sirah, di dalam kisah sejarah, nang di antaranya Nabi kita itu dilahirkan, ya kalo, di kota Makkah. Imbah itu beisi abah ngarannya Abdullah. Habis itu pulang beisi ummah ngarannya Aminah. Setelah itu dewasa sidin, besar sidin, kawin lawan Sayyidah Khadijah, ya kalo. Nah, itu tuh kita harus tahu begamatan kisah-kisahnya itu. Ya kalau dari kisah-kisah itu mun kita sudah tahu, kena insya Allah hasil aja namanya cinta tuh, ya kalo. Nah, insya Allah hasil. Amunnya tahu, tapi insya Allah bubuhan pian ya paham sudah deh, ahli tahuan sudah kalau masalah kayak itu tuh, insya Allah, insya Allah. Mendalami aja tuh, ya kalo, ya, insya Allah. Jadi bukan hanya sekadar Allah aja yang kita dalami, kada. Jadi Nabi harus jua kita dalami, wajib jua hukumnya kita dalami. Dan jua mun seandai kita kada mendalami Nabi ini, kada bakal mau jadi ma'rifat kita. Jaka ujar guru bahari tu ma'rifat tahi ayam jar sidin. Ma'rifatnya tahi ayam, panas-panas tahi kucing. Ya, nang kadang kalanya ma'rifatnya kencang banar, tapi imbah isuk-isuknya kada lagi sudah kencang. Kenapa? Lawan Nabi kada cinta, lawan Nabi kada tahu. Nah, itu ja pang masalahnya. Jadi Nabi ini sampai maulah kita tuh standar, stabil kah? Nah, stabil keimanan kita lawan Allah Ta'ala. Jadi jar guru, amunnya kita tuh handak stabil, umpati Nabi, cintai Nabi, itu ja intinya. Itu intinya tuh, orang handak bakaji ilmu tauhid nang sebujur-bujurnya ilmu tauhid tuh nang kaya itu, ya kalo, ya. Nah, dikisahakan, ya kalo. Jadi empat perkara nang wajib kita yakini tah, kita yakini dan kada boleh ada keraguan. Kada boleh ada keraguan. Nang pertama, sifat Nabi itu yaitu sidik. Lah, ya, sidik. Ya, kalaunya tulisan bujurnya sidukun tuh lah. Cuman di sini dimatiakan kopnya. Artinya benar. Maka mustahil semua para nabi itu kadzib, artinya dusta. Nah, itu ya. Jadi semua nabi nang dari perilakunya atau dari perkataannya itu semuanya tuh kadada dustanya lah, ya. Kadada jua dustanya, kadada. Semuanya itu benar. Apa nang ada di Allah, nang turun ke para nabinya, semuanya itu bujur, kada salah dan kada disalah-salahakan, ya, apa aja. Sebagai contohnya hadis-hadis itu diturunakan ke kita, kita mendengar lalu kita mengamalkan tuh bujur, kada salah, ya, kalau hadis itu kada salah. Nah, apa aja nang diperintah atau seberataan tuh bujur, bujur berataan. Padahal nang tadi nang kita baca apa? Rasulullah yatlu, rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Ya. Sebelumnya apa ayatnya itu lah? Sebelumnya, ingat lagi lah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Itulah ya. Rasulun minallah, utusan-utusan Allah semuanya itu yatlu, mereka datang, mereka datang suhufan mutahharah, akan suhuf-suhuf nang suci, nah, akan titah-titah nang suci. Fiha, pada mereka itu kutubun qayyimah, ada nang kaya kitab-kitab nang kuat, kitab nang dari Allah Ta'ala. Nah, itu tah, ya. Jadi kadada sembarangan nabi-nabi kita tuh mengikuti hukum tuh. Hukumnya tu luar biasanya. Maka suci ya kalo pian, maka titah dari Allah pulang. Nah, tinggal kitanya aja lagi. Leh, kitanya aja lagi. Mun seandainya kita melihat itu atau kita mendengar kisah itu, tinggal kita aja lagi. Amun masuk ke diri kita, suci itu kita. Karena kitabnya suci pang. Karena kisahnya suci ya, karena batu qayyimah pulang, berdiri pulang kitabnya itu di mana? Di diri kita. Amun kita maamalakan, amun kita mendangariakan, ya lah, ya. Nah, itu contoh hadis Nabi ya, contoh hadis Nabi apa? Adabani Rabbi bi ahsana ta'dibi, jar Nabi ya kalo. Aku, jar Nabi, dilajari adab, nang melajari adab aku ya Allah Ta'ala langsung. Nah, tu hadis ya kalo. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu hadis nah. Nah, itu tah nang di antaranya tu, jar Nabi, aku dilajari adab oleh Allah Ta'ala. Nah, seakan-akan tu menyuruh kita jua ya kalo beadab lawan Allah Ta'ala. Hah? Imbah tuntung baadab lawan Allah Ta'ala, lawan makhluk pulang kita baadab. Jadi kada selesai adab kita lawan Allah mun lawan makhluk jua kada. Itulah harus selesai ya kalo, harus selesai. Jadi kada duanya. Nah, sebagaimana di kitab sini jua, iman kada selesai hanya dengan Allah, tapi jua harus jua diselesaiakan dengan Rasulullah jua ya kalo. Harus kita percaya lawan Rasulullah, harus cinta lah paling kadanya dulu. Mudah-mudahan ini, mudah-mudahan ada rasa tu nah pian, ada rasa kaya keganangan, ada rasa cinta ya kalo, mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Mun zaman Sayyidina Umar tu kan langsung sidin, nabinya langsung nang melajari, nyaman ai ya kalo. Zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, ya kalo, langsung. Nah, mudah-mudahan ya kita nang kada bisa terdapat, ada kita beisi rasa cinta ya kalo, mudah-mudahan. Ya paling kada dari kisah-kisah sidin itu ya kalo lah ya. Orangnya pemurah luar biasa, orangnya pulang kada pernah bekata kada tuh, apabila orang minta tolong tuh kada pernah bekata kada. Nah, di antaranya kaya itu. Imbah itu selalu menjunjung hukum Allah ya sidin tuh orangnya. Itu sidin tuh. Nah, itu telah ya, di antaranya adalah. Yang kedua, amanah, artinya kepercayaan, dipercaya. Maka mustahil khianat, mustahil khianat. Khianat ni lawannya dipercaya apa tuh? Mengingkari lah. Nah, itu mustahil, mustahil sama sekali ya. Nah, itu. Yang ketiga, tabligh, artinya menyampaikan, menyampaikan apa nang ada tu ya kalo. Kada dilebih-lebihi dan kada jua dikukurangi. Itulah Nabi ya kalo. Itu Nabi, apa nang dari Allah itu nang disampaikan. Seandai itu kada dari Allah, kada disampaikan. Itu Nabi ya kalo. Itu kelebihan seorang Nabi ya kalo. Ya, jadi ngalih ai. Seandainya pangkatnya kita nih tingginya luar biasa, Allah Ta'ala tetap kada menandingi pangkatnya bubuhan para nabi-nabi itu. Tetap tinggi bubuhan para nabi-nabi ya kalo lah. Ya. Jadi buat apa kita handak disesombongakan? Lih. Nah, itu tah. Saking tingginya pangkat sidin. Itu Nabi itu. Apa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ya. Nah, seberataan para nabi-nabi itunya dirinya tuh hawa ya Allah. Hawa nafsunya tidak akan bergeretek hawa nafsunya bubuhan nabi-nabi itu kecuali daripada wahyu aja. Kan daripada wahyu. Hawa-hawanya, hawanya ada kita, hawa kita ni bercampur ya Allah. Ada nang hawa baik, ada nang hawa buruk lah. Adapun kita tak kaya itu. Tapi kalau pian kada pang, insyaallah. Pian baik-baik berataan. Hawanya nang bagus-bagus saja, insyaallah ya Allah. Jadi mun Nabi itu mustahil lah, Nabi itu mustahil hawanya tu bercampur lawan nang kada baik pian. Adapun kita nang kada jadi Nabi ini bercampur hawanya. Itu yakin-yakin aja sudah jar guru. Yakin-yakin aja. Itu kita. Itu kita kan. Yang keempat, fatonah. Fatonah artinya sempurna pengertian, cerdas Nabi itu. Cerdik gitu lah. Maka mustahil biladah, artinya dongo atau bodoh atau babal itu tabiat. Jadi mustahil mun Nabi itu babal, Artian babal tu jar leh, amun dipadahi sakali kada mau, kada mayu sakali dipadahi. Jaka kita tu dikasih tahu tu sakali kada paham jua, dua kali kada paham jua, sampai 10 kali kada sing pahaman jua. Itu tu kurang labih babal tu jar guru tu. Itu kurang labih. Adapun Nabi kada kaya itulah. Nabi sakali gin sudah paham, sakali gin sudah mangarti sudah Nabi. Itu Nabi ya. Nabi, apa nang dari Allah langsung, apa nang dari Allah langsung, sampai ke Jibril pun jua langsung jua, sama-sama langsung. Jadi kada pernah batakun, kada pernah kada ingat. Nah, itulah Nabi ya. Nah, itu mudahan ya kita bagamatan kaya itulah, mudahan ya. Nih seandainya kita mendengar hukum Allah nang dijelasakan di dalam kitab. Sebagai contohnya nang rancak kita langgar umpama nang di dalam kitab ada sekalinya nang rancak nang kita langgar, tapi kitab bapandirnya ujar kitab itu salah. Nah, tinggal kitanya aja lagi handak jadi urang babal kah, handak jadi urang nang paham kah, kan gitu tuh ya kalau. Jadi mun kita seandainya handak jadi urang nang paham, umpati apa nang ada di dalam kitab. Umpati, bagamatan ya kalau pian leh, bagamatan. Bagamatan. Nya urang nang manang tu urang nang banyak amal jua, ya. Urang nang banyak gawian jua, urang nang banyak bagawi amal soleh jua nang manang tu kena. Nang merdeka tu kaya itu ya kalau lah. Nang merdeka tu kena kaya itu. Urang nang baamal jua, mun urang sedikit amal, sedikit jua inya. Sedikit jua. Ya walau seandainya memang amal tu kada menjamin lah, cuman amal tu kalau jadi sebab, jadi sebab amal tu. Jadi sebab ada cinta kita lawan Allah, lawan Rasul dari amal. Mun kada dari amal, ngalih mencari sebabnya tu. Itu kalau lah. Jadi kada kawa ditinggalakan nang ngaran sebab tu, kada kawa. Kita sebagai hamba nang dijadiakan Allah Ta'ala, kita cari sebabnya ya kalau lah. Ya. Sampai jar Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakannya, memang ujar sidin, amaliyahku, sembahyangku, ibadatku berataan itu kada itu, kada karena itu aku dekat dengan Allah, atau kada karena itu nang aku ditinggiakan derajat, kada. Cuman jar sidin, dari adanya itu aku bisa cinta dan aku bisa dekat jua dengan Allah. Gitu ya kan lah. Nah, itu tah. Jadi kada kawa meninggalakan amal, kada kawa meninggalakan amal. Kada kawa ya. Insyaallah bubuhan pian ni ahli amal ya Allah, insyaallah baamal, insyaallah baamal ya Allah, insyaallah bubuhan pian ni ketuju ya Allah. Nya nang menyuruh Nabi jua pang, nang menyuruh Nabi jua, kada urang lain nang menyuruh baamal tu kada. Kalau syaitan kah kada ya Allah, kada ya Allah. Nah, itu pang. Ya. Itu pang. Jadi setengah daripada manakibnya syaitan lawan iblis nah lah. Ya lah. Setengah manakib syaitan lawan iblis. Inya tu baharinya apa jar kita tahunya inya tu ahli ibadat. Nah, ahli ibadat luar biasa, sampai-sampai dikisah di dalam sejarah tu tidak ada tempat nang kada pernah di wadahnya sujud tu, kada ada tempat di dalam, di bumi nih, di mana wadah, setiap wadah, di mana aja wadahnya, pernah berataan iblis tu inya basujud, saking ahli di dalam beribadat. Sampai ujar anu, ujar iblis meminta lawan Allah Ta'ala, wahai Allah Ta'ala, bolehkah ulun pulang beribadat lawan pian, beribadat tuh di langit? Boleh, jar Allah Ta'ala, di langit pulang. Nah, di langit situ pulang, di mana wadah kada pernah nang iblis tu kada sujud di situ. Sampai ke langit kedua, sampai langit ketiga, sampai langit keempat, sampai langit kelima, sampai langit ketujuh. Nah, sampai dimasukkan ke dalam surga. Ya. Nah, sampai dijadiakan Tuhan pulang guru. Jadi guru naik pangkat inya. Ya kalau pian kenapa ahli ibadat banar pang. Nah, itu naik pangkat. Naik pangkat jadi guru. Nah, jadi si malaikat ini jadi murid pulang. Malaikat orangnya pasian. Inggih, ya, inya Tuhan nyuruh ya kalau. Nah, sekalinya diturunakan Nabi Adam. Nah, dihidupakan Nabi Adam. Nah, dijadiakan Nabi Adam di situ. Nah, sekalinya apa ujar iblis? Amun lawan pian Tuhan ai ulun menyembah haja, tapi mun lawan Adam kada hakun ulun sujud. Telah ya. Mun lawan pian sujud ulun hakun haja, tapi lawan Adam kada hakun ulun sujud. Ujar Tuhan, ini titahku, ini perintahku. Cuma ini perintah aku nih, kenapa ikam kada handak sujud? Ikam jangan mikirakan Adam tu siapa apa, jangan ikam pikirakan, yang ikam pikirakan ni parintah, bukan dari Adamnya. Nah, ini tuh dikisahkan oleh Allah Ta'ala. Ai, cuma nang ngaran iblis kada ada rasa cinta lah, kada ada cintanya itu tadi ya. Sampai-sampai ulama tuh banyak mengatakannya iblis ini inya beribadat bukan atas dasar cinta. Itu tah. Itu jadi inya tuh nang ada ujub. Naik ujubnya jadi takabur. Itu tah. Naik takaburnya jadi hasad. Nah, jadi itu tuh kan. Jadi jaka bahasa pohon lah, akarnya tuh ujub, bangga. Ada rasa kebanggaan tuh akarnya. Jadi pulang batang, nah itu tuh takabur tuh. Naik pulang ke atas jadi hasad tah. Ya nang iri dengki, yang merusak, nah itu tah. Itu anak tangganya tah. Nah itu tah. Nah, berataan ada di mana ya? Di iblis. Nah itu tah, di iblis ya. Nah, itu tuh atas dasar inya tuh nabi ya. Tapi skenario Tuhan jua pang. Sutradaranya Allah Ta'ala jua. Sebagai contoh ya, kalau jangan diumpati ya, Tuhan tuh salah. Cara yang salah. Ya Allah. Nah, itu cara nang salah. Nah, itu pang salah satu hasil urang beribadat tanpa cinta. Tapi kalau urang beribadat memakai cinta, kada kaya itu inya. Inya kada kaya itu, ya kan lah. Nah, inya kada kaya itu. Inya siapa aja nang menyuruh mun inya cinta, pasti digawinya, ya kalau ya. Nah, itu nah, itu berbeda pang lah ya kalau lawan urang nang atas dasar nang dipukuli, disariki, beda lawan nang dicintai, ya kalau. Kita pukuli, kita sariki, inya lain kali kan inya malanggar pulang di mana kah, ya kalau lah. Nah, itu pang. Lain mun inya sudah cinta, ya kalau pian maras inya lawan kita, cinta inya, seandainya inya mah apa, kita nang menyuruh mesti digawinya karena inya cinta pang, ya kalau lah. Ya. Nah, itu pang. Itu pang jadi kita disuruh cinta lawan Nabi itu pian leh. Itu jadi kita disuruh sekira kita tuh kuat, sekira kita tuh pulang stabil iman kita lawan Allah Ta'ala. Stabil ya Allah, harus kita belajar cinta lawan Nabi. Ya paling kadanya mengganang-ganang barang dulu. Paling kadanya tahu kisah-kisah sidin dulu yang paling kadanya adalah ya Allah. Paling kadanya itu dulu. Mudah-mudahan ya berkatnya itu kuat, mudah-mudahan ya cepat ya Allah. Mudah-mudahan bakal tumbuhnya banyak. Asalnya sebiji buah, mudahan esok timbul lima buah ya Allah. Mudahan ya. Mudah-mudahan ya Allah. Mudah-mudahan. Itu atas dasar cinta ya Allah. Ya. Nah, cinta lawan Nabi itu. Habis. Adapun yang harus bagi sekalian Rasul, semualah ya. Maka adalah itu satu perkara aja jua, yaitu a'radul basyariyah, artinya berperangai, bersifat perangai tubuh manusia kebiasaan, seumpama makan, seumpama minum, seumpama tidur, dan seumpama jaga bangun. Nah, itulah a'radul basyariyah. Semua nabi kaya itu ya kalau. Ya ada ja pang nabi, seandainya nabi itu saya sekejap aja guring, cuman guring jua ya kalau. Nah, jadi itulah nabi itu. Jadi semana manusia itu diulah nang kebiasaannya, nah kaya itu jua, kaya itu jua nabi, kaya itu jua rasul, kaya itu jua. Nah, cuman pulang kena ya, yang mustahilnya ya kalau nang inya kada menjadi basyariah yang kekurangan. Mun kurang kada kaya itu ya kalau. Maka mustahil pada mereka itu a'radul basyariyah yang menjadikan sifat kekurangan seperti sakit gila. Sakit gila kekurangan lah, akalnya hilang. Nah, jadi mun sakit akal hilang itu kada nabi itulah. Itu kada rasul lah, kada nabi dan kada rasul. Itu. Nah. Mun sakit, sakit keras kada apa-apa, asalkan kada gila, asalkan kada lupa lah. Intinya Nabi itu kada pernah lupa, selesai ya sudah. Sakit apa aja kada bisa lupa, nah itu aja intinya. Nah, kaya Nabi Ayub sampai ulat tuh kada sing lupaan, sampai nang berdoa tuh apa ya, anni masaniyad durr wa anta arhamur rahimin ya Allah. Sampai doanya itu tuh ulat-ulat kada gampang-gampang nih. Nih, itu sakit Nabi Ayub. Nah, itu tah, itu seberatan Nabi lah ini. Nah, Langsung ke halaman 13 saja kita biar kada apa-apa kalau lah. Syahdan, bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengetahui akan hal ehwalnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita itu. Wajib inya mengetahui hal, keadaan, ehwal, kebiasaan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajib tahu. Dengan sebagaimana yang telah dikhususkan oleh ulama akan kewajibannya itu dengan ikhtisar, yakni dengan pendek atau dengan ringkas. Nah, itu tadi. Jadi setengah ulama mengatakan boleh aja kita mengetahui yang ringkas. Ada juga yang mengatakan boleh lagi, bagus lagi kita mengetahui yang panjangnya. Kisah-kisah nang panjangnya sidin, nang mulai sidin sebelum dilahirkan sampai sidin meninggal tuh, bagus lagi mun kita tahu ya kalau. Nah, itu setengahnya kaya itu. Kita disuruh harus tahu dan harus wajib kitanya. Kita wajib tahu. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf beriktikad bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diberanakkan, dilahirkan di negeri, di kota Makkatul Musyarrafah yang mulia dengan beberapa pertunjukan daripada Allah Ta'ala. Itu kalau ya. Nabi dilahirkan mulia ya Allah, alhamdulillah, luar biasa. Nang sampai-sampai di kisah itu apa jar, apinya bubuhan Majusi itu padam. Nah, salah satunya. Imbah itu pulang salah satunya sebelum Nabi itu dilahirkan pulang tentara Ababil lah, kan? Handak mahancurakan Ka'bah, dimusnahakan ya kalau ya. Salah satunya, namun kita ni apakah lahir lah. Asal jangan tsunami aja kita ni lahir. Kada kalau lah. Kada, insya Allah buhan pian ni bagus-bagus ya lahirnya ya kalau. Insya Allah maumpati Nabi pang ya, insya Allah. Nah, itu tadi antaranya. Dan kemuliaannya Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu diberanakkan oleh ibunya, dan terlalu elok, dan terlalu elok putih rupanya, dan terlalu baik perangainya dan tingkah lakunya. Nah, itu Nabi kita lah. Perangainya baik, rupanya bagus, ya kalau tingkah lakunya jua baik. Ya kalau cocok aja teman kita cinta disuruh ke situ ya kalau lah ya. Munnya kada bungas umpama urangnya ya kalau kita disuruh cinta ya kalau kayaknya nang menyuruh tuh kada pintar aja ya kalau ya. Nah, tapi kalau nang kita cintai ini urangnya baik ya kalau rupanya bagus, kelakuannya bagusnya luar biasa. Imbah tuh kelakuannya kada ada nang menurutinya. Jadi cocok aja mun kita disuruh ke situ ya kalau cocok aja. Allah Ta'ala menyuruh kita cinta lawan Nabi itu cocok banar. Cocok. Cuman kitanya banar aja pang. Kitanya banar aja. Kadang-kadang lupa, kadang kada mau leh. Kitanya nang kadang kaya itu. Kadang tapi hakun. Tapi kada pang, insya Allah buhan pian ni hakunan ya Allah. Apabila Nabi itu menyuruh sembahyangan ya Nabi, sembahyangan ya Nabi. Mangajian, mangajian ya Nabi ya Allah. Hakun insya Allah. Karena pian paham ya Allah. Karena kita paham barataan suruhan-suruhan nang baik itu unsur awal daripada Nabi. Dan memang Nabi nang menyuruh kaya itu walau memakai jasad urang. Ya kalau seandainya nih ulun nih pian bakisah, ujar ulun malam ini nih umpamanya ya kalau umpamanya malam ini kita sembahyangan sunnah ya ulun umpamanya tuh. Bujur ai jasad ulun, muntung ulun, cuman unsurnya dahulu ini asalnya dari Nabi dan tetap masih ampun Nabi, kada ampun ulun kada. Ya kalau lah. Nah, tinggal kitanya aja lagi melihat itu, menganggap apa ulun kah atau unsur nang awal tadi kah? Nah, itu banar aja. Itu banar aja. Nah, amunnya kita memandang unsur yang awalnya itu yaitu Nabi, insya Allah tegawi. Tapi kalau nya kada, ya itu pang. Wayah-wayah kada, wayah-wayah iya. Kadang tegawi, kadang jua kada. Kenapa ya? Karena kada pinandu dan kada kenal. Nah, itu pang sayangnya kita ya lah. Itu sayangnya kita nah ya. Itu sayangnya kita. Seakan-akan tuh Nabi itu seakan-akan waya-waya kadang-kadang. Sebenarnya kada mungkin kadang-kadang. Ya kalo lah, di kebaikan apa aja, semuanya kebaikan urang nang ada di alam semesta tu seberataan daripada Nabi. Unsurnya Nabi berataan. Cuman di waktu itu banar aja memakai casing urang. Ya kalo lah, memakai casing urang. Cuman kitanya kada tapi handak memahami. Atau kita jua nang kada handak meitihi bujur-bujur. Lih, kita nang kada meitihi bujur-bujur. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri au rasyfan minad diyami. Terhimpun semua rasul itu di dirinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua kebaikan itu terhimpun kepada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kalo lah, ya. Nah, itu tuh pang. Itu dijelasakan oleh Qasidah Burdah, ya kalo lah. Ya, sidin menjelaskan kada gampang-gampang. Tinggal kita meyakini aja lagi, meitihi kah, melihat kah, pinandu atau kada kah, kan gitu tuh lah. Tapi insya Allah pinandu am. Pinandu. Insya Allah amun pinandu yakin sudah kita, yakin sempurna syahadat. Insya Allah syahadat nang kedua kita sempurna. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sempurna syahadat. Insya Allah. Kenapa jadi sempurna? Melihat, menyaksiakan ya. Nah, tuntung kita menyaksiakan pulang ada buktinya, ya kita gawi. Bukannya kita badiam aja menyaksiakan, kada. Seandainya kita saksiakan, ujarnya sidin, sembahyang, sembahyang kita gawi. Nah, itu buktinya ada. Itu telah. Bukan kada pakai bukti pang. Urang cinta musti ada buktinya, ya kalo lah. Adakan buktinya, insya Allah. Kita adakan buktinya. Nabi selalu melihat, selalu mendengar, ya kalo pian. Selalu melihat, selalu mendengar. Kita buktiakan kecintaan kita lawan sidin. Idza unzilat surat an aminu billah wajahadu ma'a Rasulillah. Orang nang beriman lawan Allah Ta'ala dan orang nang berjihad lawan Rasulullah, semuanya itu kena didudukakan, semuanya tuh masuk di dalam golongannya dan kada pernah terpisah dengan golongannya itu kena. Jadi urang nang bajihad, urang nang menjalanakan hukum sidin, nang urang jua melihat sidin bujur-bujur, insya Allah tergolong, insya Allah terkumpul lawan sidin kena. Terkumpul. Nah, tinggal kitanya aja lagi. Hakun kah kada kah? Oh, umpat jihad. Atau kada hakun kah? Nah, itu aja lagi tinggal kitanya ya kalo ya. Tapi insya Allah hakunan buhan pian ni ahlinya jua pang, insya Allah nih. Insya Allah ahli buhan pian, insya Allah. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Ini musyahadah pang lah, pian musyahadah ya. Penyaksian. Penyaksian. Dan terlalu banyak ibadatnya, maka di masa lewat umurnya 40 tahun, maka dikaruniai atau dikaruniakan oleh Allah akan mi'raj, akan bertemu dengan Allah. Mi'raj itu bertemu lah, ya, berjumpa dengan Allah. Itu karunia nang paling banyak. Hadiah nang paling besar Nabi, luar biasa. Nang nabi nang lain kada dibari hadiah itu. Boleh. Nang kawa berdapat lawan Tuhan, ya Allah, masya Allah. Mudahan ya lah. Mudahan kita pian kena jua berdapat lawan Allah Ta'ala, ya Allah. Kita sayangi sidin, mudahan ya. Allah Ta'ala tu sepaling, kada kawa dikisahi lah. Ngaran sidin kada makhluk pang. Ya kalo lah. Nah, sidin kada makhluk. Sidin kada makhluk. Apa aja hadis Nabi itu kada salah khilaf nah lah. Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah. Barang siapa nang cinta handak bertemu lawan Allah Ta'ala, senang banar inya handak berdapat lawan sidin, Allah jua cinta handak berdapat lawan inya, han, itu tuh ya. Tapi barang siapa abghada liqa Allah, abghadallahu liqa'ah. Urang nang benci banar handak badapat lawan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala benci jua handak badapat lawan inya tu. Kadang kada jua Allah Ta'ala. Gitu tuh ya. Dan kita senang katuju handak badapat lawan sidin. Ya lah, ayo ja. Nya bagus ya pang kajian tauhid ni lah. Jadi apa ya, maulah kita tuh kada tapi sedih gitu lah, atau kada tapi takutan. Nya ada ja kita takutan tuh pasti ada, cuman kena ada pulang anunya, musuh lawanan si kita kada tapi takutan. Ya sayang kena, ya cinta kena, nah itu tuh. Jadi maulah tuh stabil pulang, kaya mana tuh. Insyaallah baikan ya. Kada mungkin kada baik Allah Ta'ala. Ayo ja, insyaallah asal kita baik lah. Mudahan kita ni baik ya. Mudahan bagus kita ni nah. Nah itu tah. Mi'raj, badapat lawan Allah Ta'ala. Di dalam satu malam dari Makkah ke Baitul Maqdis, lalu naik ke tujuh lapis langit bersama-sama Jibril alaihimussalam, karena untuk menerima akan perintah Tuhan Azza wa Jal kepada sekalian manusia dan sekalian jin. Sebagian lagi di masa umurnya 50 tahun, maka berpindah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negeri Madinatul Munawwarah, yaitu negeri mulia yang kedua. Nah, itu telah lagi. Jadi dua buting tuh nang dianugerahi oleh Allah Ta'ala. Nang pertama di umur 40 badapat lawan Allah Ta'ala. Nang kedua di umur 50 berapa tadi? 50. 50 berpindah lah, berpindah ke mana? Ke Makkah, ke Madinah, ke Madinatul Munawwarah. Kalau bahari ngarannya Yasrib lah. Yasrib ngarannya. Nah, itu tah hasil yang hasil kisah daripada Rasulullah. Kita percaya ya kalau kita percaya. Ya, nah, sampai situ ja dulu lah ya. Sampai situ aja, mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab Sifat 20, mudah-mudahan kita ditambah-tambah keimanan dan kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya, dan mudah-mudahan kita berkat menambah, berkat kita belajaran, berkat kita jua handak mengkoreksi iman, handak menambah-nambah jua kecintaan. Mudah-mudahan kita diampuni dosa, dosa kita, dosa jiran tetangga kita, dosa seluruh muslimin muslimat, wabil khusus dosa orang tua kita, dan mudah-mudahan selamat kita dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.